So, weiter geht's bei unserem Let's Play. Und wir sind in San Fierro unterwegs. Was ist denn da los? Gut. So, wir gehen mal gleich mal in die erste Mission, dad ich sagen. Hey, CJ. What's up? Hey, what's up, Jethro? Some cops are looking for you in the office, man. Tenpenny. All right, man, I got it. Nice to see y'all kicking back. I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you lived comfortably on the outside. What y'all want this time? Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding-heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand. The press on y'all? What the hell would you know about it, boy? Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself. He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report. Yeah, anyway, we need you to shut him up for us. And that stoolie. Shut him up, too. Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today. Take care of him. Oh, this is a nice place, Carl. Okay, also wir sollen uns um einen Journalisten kümmern, der die Bullen in den Dreck ziehen möcht. Kann uns eigentlich relativ recht sei, aber im Moment können wir noch nicht viel dagegen machen. Aber der Zeitpunkt kommt noch. Dann treten wir den Tenpenny in den Hintern. So, da vorne wart ein Snipergewehr auf uns. Haben wir nicht eins dabei? Schon, gell? Hä, wo ist denn das? Ach, da drin. Okay, wir müssen zur Cranberry Station. So, sollten wir uns erst einmal einen Untersatz besorgen. Da drüben haben wir was. Was, Moment einmal, wir müssen zum Bahnhof. Folge der Bahn. Ach so, wir müssen den neisausen. So, also, fetzt ma noch, eh? Und wo fährt der hin? Nach Ding um mich? Nach Los Santos? Wahrscheinlich, weil er in die Richtung fährt. Das war unachtsamer Fußgänger. Oh oh. Ja, also wir fahren, wie gesagt, den Zug einfach mal nach, eh. Und warten dann, bis der aussteigt. Und dann verfolgen wir den Journalisten zum Treffpunkt mit dem anderen Typen. Und dann werden wir's wahrscheinlich einfach über den Haufen knallen. Wird sich allerdings noch ein bissel hinziehen, weil, naja, bis Los Santos ist ja doch ein Stückel. Oh, da ist stockfinster, net? Wahrscheinlich werden wir gar nichts mehr sehen am Video dann. So, jetzt wird es wieder heller. Gut, da vorne hammer schon die ersten Heiser. Jetzt werren mer wahrscheinlich gleich am Bahnhof sei. Hoppala. Sollte man vielleicht ein bissel vorsichtiger fahren. Ansonsten sind mer unter die Radl. Dafür scheint wieder die Sonne aufzugehen. Is mir fast lieber, als immer im Dunkeln unterwegs zu sein. Das war ja jetzt zuletzt bei Gothic immer recht schlimm. Da war man meiste Zeit immer im Finstern unterwegs. So, der nächste Zug. Er steigt aus? Wo steigt denn der aus? Was nimmt seine Spur auf? Wo denn? Ach, da is er. Ein Bahnhof? Ach so, das hab ich gar nicht gewusst, dass da unten ein Bahnhof ist, also wo man aussteigen kann. Gut, wir bleiben dem an die Fersen. Warum können wir den nicht einfach abknallen? Na gut, der muss ja den anderen noch kontaktieren. So, wir bleiben lieber auf Abstand. Halte dich bereit, ihm zu folgen. Gut, wir sind bereit. De Kock is the only jeweler I trust. Folge ihm zur Zielperson. Gut. Dann schwing mal die Hufe davon. Und wir müssen die Anzeige rechts im Blick behalten. Ansonsten, glaub ich, flüchtet er. Oder die Mission is abbrochen. Gibt's denn eigentlich keine Musik mehr? Jetzt hat. So, er fährt da rechts um mich. Ich hoff mal, der gondelt nicht durch die ganze Stadt. Und wir hängen ihm da ewig lang am Sack hinten dran. Jetzt, warte mal da. Wir sind auf Verfolgungsjagd. So richtig agentenmäßig. So, er biegt wieder ab. Ach so, ist die Kontaktperson da vorne? Bleib auf Abstand, bis er die Zielperson trifft. Gut, es wird spannend. Wahrscheinlich wird da vorne gleich E ganze Meute uff uns warten. Schalte beide aus. Okay, des kenne mer doch am besten. Ach, des war's scho? Ja, des war doch mol e leichte Mission. So kann ma sich des gfallen lassen. So, du steigst jetzt mol aus, Bursche. Oder Mädel. My carnal, you jacked my homie. So, dann san ma in Los Santos herum. Hamma do irgendwelche Missionen zu mache? Ich glaab emol net. So, jetzt zoome ma mol e bissel außer. Ja, do hamma nix zu mache. Des heißt, mir flitzen am besten wieder um nach San Fierro. Oh, vielleicht net zu rabiat. So, nemme ma den do hinten. So, schleich di, Alti. So, jetzt Moment emol, do war doch irgendwo die aani Firma do, wo mir den LKW mol abgeliefert haben. Oder so e Tankstell war des, glaab ich. Do vorne, glaab ich, war des. Un do kenne ma nämlich aa Missionen annemme. Oder war des des do? Missionen? Kani? Oder vielleicht beim Nachbarn drüben. Do san ma richtig. Un do kenne ma aa was annemme. So, schaue ma mol, was im Angebot is.